Pokis. Pokis. Klokur tau nggak klokur? Keluarin. Ah, pokis. Ya itu yang makanan itu ya. Gue. Bukan. Ah. Bersama-sama. Kalau bingung. Kak, itu udah ketaki. Nggak datang-datang. Oh, nggak datang. Orang tua gue nggak panen. Lah, lu sih makanya. Lu ngapa itu? Ya enggak. Ini. Dihajar gua. Sama siapa? Biasa, kena gap, gua kena gap. Hah? Kena gap. Wah. Dicus. Tahu nggak lu dicus? Cus. Cus. Dicus. Lu nggak ngerti bahasa preman, gua males sama lu bergaulnya. Gue udah lama Jakarta, lu mau apa? Bukan mau epe, mau ape. Anak gang sini kadang gue lewat, kemarin gue lewat ada anak kecil nangis langsung gue lewat. Lu lewat aja dia nangis. Nangis. Takut sama lu kali ya. Tinggal lemahnya ke pasar. Ini sih, Lu gua tolong nih. orang sini kenal semua sama gue. Iya, gua percaya lu jagoan, makanya gua minta tolong lu. Gua masuk, gua diajak tenggo gue. Lu tau nggak tenggo? Tenggo, gope, cepe itu ya. Itu cenggo. Iya, tenggo. Terus kena tenggo. Gua masa gua udah dikelokurin pokis gue. Wow, Lu tau nggak pokis? gerap apa lu? Apaan? Lu gerap apa? Lu, ah, gua ngomong preman lu kagak ngerti lu. Gua dikelokurin pokis. Iya. Dikelokurin pokis. Tau nggak pokis? Pokis. Kelokur tau nggak kelokur? Keluarin. Ah, pokis. Ya itu yang makanan itu ya. Gue. Bukan. Ah, makanan. Bukan. Ah, benda. Bukan. Dua kata. Satu kata. Nama binatang. Bukan. Bisa. Pokis. Pokis. Ketebak sama gue. Ya. Apaan Pokis. pokis tuh apaan? Ya itu tadi belum ya? Belum. Belum, tadi kenapa? Gua dikelokurin pokis. Pokis tuh pisau. Gua mau dicus. Wah, udah itu gua ditawarin semok lagi, semok. Oh, semok. Lu tau nggak semok? Semok aja nggak ngerti lu. Apa semok? Rokok. Weh. Bener ya? Gua minta tolong dong, lu jangan cengengesan, orang minta Lu yang cengengesan. Jagoan nggak boleh cengengesan. Lah iya, gua uber-uber terus siapa ya? Sama biasa, anak-anak gua diajak tawuran, gua maunya one by one. Lu tau nggak one by one? Step by step. Gua maunya lawan satu lawan satu, Iya. one by one. Step by step, langkah demi langkah gitu. Lu nggak mau kalah sih, one. Kalah lu harus. Ya gua one by one, gua mau satu lawan. Dia tawuran ngajak temen-temennya. Terus lu kalah? Gua kalah, temen-temen gua kena gap. Lu berapa orang? Gua 2 orang, Yang rayap? 5 orang. Lu kalah? Kalah. Gua sama 1 lawan 1 aja gua sering kalah gua. Bahaya, Bang. Lu kan sering tinju nih, sering Tinju gue. Bantuin gua dong. Pokoknya lu mau duit berapa gua kasih deh, bener. Pokoknya buat bayar kos mah dapet deh sama gua. Bener. Berapa orang dia? Dia satu, nguber-nguber gua satu. Yang nguber kemarin satu. Nguber gua, lihat sampai biru, lu ngeliat gak biru nih? Bener. Waduh. Ketonjok nih bener tuh, lihat tuh. Gila Dia lah. kan sampai begini lihat. Pokoknya gua jangan sampai nanti dia nguber gua. Ini dong. Apaan? Gua mau bayar kos. Doku. Keluar lu, keluar! Keluar lu! Keluar! Woi, woi. Mas. Lu di sini. Gua ngapain ke situ? Lu bilang-bilang lo nggak di situ. Gua teriak-teriak ke sono. Lalu lu nggak tanya-tanya. Di mana-mana kalau orang ribut nanya malu. Makanya matanya pasang dong. Orang di sini lu keluar-keluar. Iya. Gua bukan apa-apa, mata gua kurang awas, lu lihat tinggal segaris kan. Lu yang mukulin dia. Ini Bang, ini dia nih yang nonjokin. Tenang. Iya, minta tolong Bang. Gua nyang tanganin. Iya, asik Bang. Lu mau jadi Ini pengganti abang lu. juga? Abang gue. Ayo, mau apa lo? Abang lo. Bang, bang. Tadi gua ditonjok sama Gue. Enggak, tapi gua dendam. Lu berani jangan sama Orang-orang yang begini. Suruh ke dalam minum obat cacing, cepetan. Lu jangan ngikutin orang dong. Apa yang gue ngikutin lu? Gue sih nggak takut, emang gue takut. Lu lawan dong, jangan. Iya lu, gue mau lawan lu ribut. Ntar dulu. Lu tenang. Biar lu bawa balok mau apa lu? Hah? Mau jadi gajul-gajulan lu? Sorry, sebentar, lu jangan nuduh. Gue bawa balok, gue sebelum berangkat sekolah ngebukin kasur emak gue dulu. Lu. Ntar! Mas, gua yang halus. Lu beraninya main abangan lu. Gua biru tuh sama lu tuh. Iya, Kemarin iya, di terminal, emang gue yang mukul orang lu lari ke jedot. Ya kejedot. Gua. Ngomong dikeroyok lu. Orang tukang tomat lu mintain duitnya. Lu mau jadi jagoan-jagoan sama gue. Ajar. Lu daripada ngelawan dia, nggak daripada ngelawan siapa-siapa, lawan deh ayo. Lu jangan begajul-gajul gitu dong. Mau apa lu mau jadi jagoan? Lu apanya di sini? Awas. Gua kalau ngambek pukulnya ini. Mukulnya yang ini dong, mukulnya yang ini. Ntar kalau udah ngelawan gimana? Ya lu tonjok. Lu jangan so jago-jago lu. Gua apa lu? Hah? Jadi jagoan? Lu gak kenal siapa gue? Jangan ngomong lu! Lu kalau mau jadi jagoan lawan. Lawan siapa? Lawan siapa? Biar kita milih. Lawan. Wah, Lu udah lama berhenti jadi tukang risol lu ya. lu jangan belagu-belagu deh. Daerah ini siapa yang kuasain? Gue. Lawan. Apa lu? Mau apa lu? Panggilin abang lu, gua nggak Mau apa lu? Apa lu? Mau lu gue aja dong. Gue yang lawan. So jago-jago lu. Lumayan nih buat bikin paralon ini ntar. Oh, jangan, weh, punya gua, weh. Punya babaji gua buat nambah kontrakan, weh. Lu mau jadi so jago-jagoan sama gue? Boleh, tapi lu jangan main keroyokan ya. Enggak. Gua sih orangnya sama nangis susah lu gua. Awas. Gua kalau udah marah-marah sama nangis susah lu. Kenapa emang? Cuman air mata cepet ngucur. Gua nggak takut. Lu mau lawan gue? Hah? Lawan gue? Lu mau nanya siapa gue? Hah? Sorry. Nggak, sorry. Iler lu ngeces. Lu malu-maluin. Apa gua sih? Lu malu-maluin. Boleh panggil abang lu. Panggil abang lu. Gua nggak takut. Gua liat tungguin ya lu main abang-abangan lu ya. Lu ngancem, panggilin, gua nggak takut. Panggil. Awas.